Өз Мараканда, Эсперанза, Гоголь, мейрамханаларының атынан қайырымдылық көмек ретінде көп балалы отбасыларына, балалар үйіне түскі және кешкі ас дайындадық. Осындай қиын кезеңде елімізге қолдау көрсеткіміз келді. Алматы қаласының мейрамхана, асхана, дәмханаларын осындай асарға шақырамыз. Біздің күшіміз бірлікте. Хотим поблагодарить нашего президента Касым-Жомарт Кемелевича, наших силовиков, врачей. Они, показав небывалое мужество, боролись за нашу свободу, за нашу независимость. Сегодня мы остаемся едины.